Ногиры цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, дон сӕм кӕй нӕ кӕлы, уый фӕдыл. Кӕд ма ныр иуӕй-иу хатт ракӕлы, уӕд сӕрдыгон та кърантӕй иу ӕртах дӕр нӕ рантысдзӕн. Бынӕттон цӕрджытӕ тыхсынц, ацы аз хъӕуы дондзӕуӕн системӕ дӕр сног кодтой, фӕлӕ йӕм ӕппӕт хӕтӕлтӕ нӕ бауагътой. Ногиры цӕрджытимӕ фембӕлд ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Табуафси, фенут ӕй уӕ цӕсты. Дон ӕртӕхгай рацӕуы кӕнӕ та ӕппындӕр нӕ вӕййы. Туаты Заремӕ хӕдзары мигӕнӕнтӕ донӕй дзаг кӕны. Хӕринаг кӕнын, къустӕ хсын кӕнӕ хӕдзар рафснайын. Ӕнӕдонӕй ӕрвылбоны куыстытӕ фӕлварӕнау зын сты. Уӕдӕ дзы цӕхӕрадоны зайӕгойтӕ бафсадын, стӕй фосӕн дон бадарынӕн йӕ кой дӕр нӕй. Ногиры цӕрджыты доны фарста тыхсын кӕны суанг ӕвдайӕм азтӕй нырмӕ. Тотраты Хазбийы номыл уынджы алы хӕдзары дӕр ӕвӕрд ис донцъирӕн. Къранты дон ӕрмӕст йӕ фӕрцы фӕзыны. Фӕлӕ ахӕм гарзӕй пайда кӕныны тыххӕй чысыл нӕ хъӕуы фидын, ӕрвылмӕй 2000 бӕрц. Уымӕ гӕсгӕ алы ӕртах дӕр у нымад. Цӕмӕн хъуамӕ фидон уыйбӕрц? Ӕз пенсионер кӕнын. Мӕ пенси уырдӕм цӕуы. Мӕ уый раст нӕу. Цӕмӕй насосӕй ма кӕна, уый тыххӕй мӕнӕ сызгъӕрин доны ӕртах цыма у, ӕмбырдӕй кӕн, мӕ дзы афтӕмӕй ӕхс. Хъалӕгаты Людмила дӕр алы райсом дӕр кърант байгом кӕны, фӕлӕ дзы ӕнӕдон цъирӕнӕй ӕртах дӕр нӕ цӕуы. Рухс куы нӕ вӕййы, уӕд афтӕ нӕ донӕй бадӕм. Насос куы нӕ цъира дон, уӕд нӕм кӕцӕй дон, нӕй дон. Гъеуӕдмӕ дӕр дын нӕ зӕгъын, афтӕ уыди. Ластам дон боцкъаты, флягӕты, кӕннод-иу хсӕв ратагъди гыццыл, мӕ-иу йӕм бавӕрдтам исты мигӕнӕн, мӕ-иу байдзаг ӕхсӕв-бонмӕ. Мӕ-иу ӕй хъарм кӕн. Ногиры ацы аз хӕтӕлтӕ дӕр раивтой, фӕлӕ уӕддӕр дон алы сыхы дӕр нӕй. Хъӕуы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты ӕрмӕст цыппар уынджы, иннӕтӕ проектмӕ хаст не рцыдысты. Хабар афтӕ уыди, ӕмӕ уыди проект, проект конд ӕрцыди, ӕмӕ уыцы проекты цы доны хӕтӕлтӕ бахаудтой, уыдон конд ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай, проекты цы дон цы нӕ уыди, уый дӕр подрядчиккӕн йӕ бон скӕнӕн нӕ, уый тыххӕй мӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын уыйбӕрц нӕ выделить кодтой ӕмӕ уымӕй дарддӕр уымӕн дӕр йӕ уавӕр афтӕ у ӕмӕ цы йӕ проекты, йӕ уый аразы. Уымӕй уӕлдай йӕ бон саразын ницы у. Ногиры доны фарста лыггонд нӕма у, цӕрджыты та раздӕрау хъӕудзӕн доны ӕвӕрӕнтӕ кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.